O le whaitauina o awhi o mapaia alo tātou toa. Tusi whaitau o le amaua mai lea whenga i tuai. I le tusi Perofetau Ezekiel ulona mtau pue tolu. Te fia whaitauina le whai upo e fitu sei whangata mai le whai upo sifu maritas. Ezekiel ue tolu alona whai upo e fitu whangata mai sifu maritas. Ale ainga o Israelu e le mawhai la tau ona whalongo i a te oe. A wā la tau te le mawhai ona whalongo mai i a te au. A wā o mwauru malo to maaare ainga uma o Israel. Whauta, o whai au mata i a malos, na ia whiangai ma o la tau mata. Malo mwauru i a malo, ina ia whisanga i ma o la tau mwauru. Ua whai alo mwauru i a Peir Samira, ua sili le malo le papa. Awa e te whewhe i a te ilato. Awa fo e te matau i o lato mata. E ui lava o le ainga fau vale i lato. Ua ia whetarai mai fo i a te au. Le atali ia o le tangata. O au upo uma o te whai atu ai i a te oe. Ia talia i lo loto. Ma whaalongo ai o talinga. Aluia, ina e alu atu ta whianga o tangata o rongu. Ma e tautala atu i a te ilato. Ma e whai atu i a te ilato. O lo whapea o na whai mai o le ali i le atua. Pe lato te whaalongo mai. Pe re ai. Whanmanuia mai le atua o le tātou whaalongo longo i ana whionga paia. E whiawe se whamamafa. I le whai upo e valu, e a vea mao tātou matua tātou te mawhau whatasi ai, i le tātou mawhutanga i le nei aso, mao te toe fia whaitauina. Whauta, ua u whai au mata i a malusi, ina ia whisanga i mao lātou mata. Malo mua uru i a malo, ina ia whisanga i mao lātou mua uru. Le tusi faita waso le karesia fa potonga kesiano i le vai aso a tole nei. O lo fa uru talaina. O le whaalinga o le mamanu. O le whaalinga o le mamanu. Visions of glory. O whaungaina le faitaunga tusi le nei vai aso le tusi nei o Ezekiel. A le aso lamo le nei. O lo fa manatu ina ai ma whai moina le autu. O le leo le bevesi. Leo le bevesi. O upu ia sa o whaitauina e whai mamatua le whai upu le valu o le mta upu lea. Whai mai ai le atua malana wha malo si au. Te whai au mata ia malo losi. E whisa ngai ma o lato mata. O te whaia fwoi lo mwaulu i a malo. Whaafsa ngai mo lato mwau. Mana ia wha malo si au le ne yasu. Masani e ta'alonga fwoi lele o le whaipele po le fusu tulo. A one se isiaki le mamafa o tama ia o le ata alo le ta'alonga. Ma tau wā i le fusi o lo tau mawhai ma tau sinio ia. Na fua le o lo la mamafa. Ma e whapeasi musu o le whaia o ngai langa tama.
pupula sa o ia fa males au na les fa ya o ma fo le fo pa no le sta fa pe at fo le musu fa ya o pupula fa tai kai lau kamar na fa malos au na ai fa malos au mo tato le ne yasu ua tāpena e le atua mata o oe le tangata wala awina mo le ami o tonu e momoli le whiau o le tua. Ua tāpena fo e le tua lo mwau se i leo ina na ne ula o lo fai ai ma mea uma leo o tu iai e le atua. Tāpena ai le tō whasa ili ma le utanga lo lotu. O le malosi o mata ma le malo mwau e o whātasi a i le tūlangi e tasi. Aisea, a wāfo i le whiau e momoli mai e o fufonga o nā mai le atu i lo mwaulu i na ia tiliva e lo fufonga le malosi anga o le vainga o mata. I le Isaia fo i e 5 a lona whai upo e fitu. O lo ngana foi Isaia i le ao ngala mo le mata. Mata e wha malo losi e le tua. A warfe au mane ngā ruena. O lo wha pe mai ai. A o le li le tua e sosoani mai o ia i atea. O le mele au te le mai. O le mele au au whai ai o mata i a pei o le papa la. O au lo foi e le wha mai nao. Ia sila le malosi o fufonga ia o saunia e le tua. Whātusa i le papa ala. Sili na malosi. O tātou aina ma le mamanu o lo tātou tu malo ngā Gagaifomauga nu me le lua. E afu ai le Feiloagiga le nei tai au. O Esekielu ma Isaia o le whengai ngatuai. O mata o tangata whalongo mausitai le papa ala. O le matua maloa. Ma le muaula e pei o le malo le samira. E sili atu lo na malo le papa. Ua si le whātusa le lii. Le matau tia o le malolosi o mata. Ma e matua sila fia le lii le malo. Ma ua atangia tangata fili ai. Le le whawhina wina le tangata. O le ipu o mea. Le na whaia o ia. O le upu moni lava. Ia malo e peo na wha mawhaina el tātou matua. E mawhai o na wha tūle o ngā tutonu se lau papa e se whai a onga. Ai velo aso i aile wasena. Se i tau wha matala le tu ai ngā malo le e iai le soi fou le nega. Whai lau na wha upo tu i aile si wha upunga le luma po le si wha se whai upo le luma. Wha uru malo. Whai fo na tusi i ai pe tu i aile wha si whai upo i na o uma. Ia, malo tia, o longa winga o lo physical fitness, physicality. Ai whai fo na tu i ai lesi whai upu le tua mai. Ia o le malo vai. Lau a fionga le sui filia, lau a fionga le li whai pule, ua pale mai le whai ngā filinga lo ua tungu. Wha malo rosi o mata. Ta talo le atua ia malo rosi o fonga. Tatalo le atua ia maloro mwau tulo. Leanga o le maota i tia whau. E le emoa i eisi sui usufonu. Leanga e te emolo. Tupulo mal whawhitau. A e latu fo i le maota i tia whau e le maloro mwau tulo lau tāpenam. E whapena fo. Ia toa lo roto. O muri nu fo. Ia e peo no whai atu. No walatu fo ia. Ia i fo i whaalangina la ia. E i fo le au malo vale tulo. E i fo le au nono fo mai malo amu au. A ia e tā pena i le malo losi o mata. E ave ai le malosi o lau malo ma le ngā luenga le atu o whiwhi ai la wafionga. La wafionga le tofi o le tu malo. O fale mai ai le fia o le aina o le whātua i le atua Samoa tasi.
O le malo le wha au penga ina o fofonga. Ia ua foi nei e mita mita i seisi taimi. Awa o mata lava e whaafetai ia leisi o uso a tangata. E momori mai o mata le mele nofo lo loto mo lo mafo whau. O na mawhai leo na wha wau e lo mafo whau le leina tu ina mai e le atua. O le mele ale mamalo lo tato i tu malo ma le soi wa fili a mai. Ia wha a benga ina o fofonga e leli. Ma ia utu pupuina lau tō wha tupu ma lau tanga wha tamari. A wale maota o le pale mene ma le whonga uso o Samoa. Ma le mamalu o lau tū malo o tātou tāpena nei. Ia se wha manatu fōle ia tātou su whono o tātou ainga. Ma le tātou ainga le wha tua i le atua Samoa o tasi. A wane i whewhe lau pupula. Wha malosi i ai lau pupula. A wafoi e te o atu e le malo le leni tāpenanga o lo wau o lo o tū ma iai le mea alofa le atua. Ia manuia tele lo tātou i tū malo, manuia lo o fionga le li fai pule o filfilia, manuia le tātou ainga, la o fionga le sui pale mia, la o fionga le fifonga fitalai ma la ainga kāpeleta. Tāpenato le pale mene le aso a tāiao mana fuafuang fai. O la tātou whai u tātou. Le li elo mātou tupu sisi le se la o fio. O mātou whalongolongo ma mātou mai tau i la o fionga o e a o ao ma o a iai i mātou le li e. O e tāpena ina o mātou mata le li e ina ia malolosi ona o lau fe au ma lau maluenga. Ma o mātou muau le li e ia haofi ai lau tala le lei. Ai mai so mafau faunga mātou te tāpena ai le valawina o i mātou e lo watumu. Whamalo le nei aso le li e, o mātou whisangisangi ai malo i tū malo, ona we sila fia mātou fuafuanga. Se tasi ua e fili mai le li e whai masui su fono o lau pale meni. O le aunga lea ma le whamoe moe le nei aso. Whaftai leola ma le malosi wa e fua ia i mātou taito tasi. Wa malu a ina lo watu nuu le li e amata mai lava le ao le malo ma le masio fo le sui ao. Sui o le fono a sui tofia le pare mia e uina mātou le fatasi o nisi o fono tanga le li e. Sui pare mia le fofonga fitalai. Le ainga minsta ma le alusao to lua atu le ngā luenga mai mātou uma. Malo po le whaftai lo walofa. Sa mātou wafe fo le tae ao le li e mātou te Samoa atu lau o fio. La mātou ana pongi masani ai. Whaftai lo wanga lele. Ai mātou te manaki. Le ai seisio i mātou e ei lima mamā ma nganga mamā le li e. E au noa lava ma so mātou. I e whamangalo ia i mātou taito tasi le li e. Tongi ola na saungi e lo walo pelo i Jesu Keriso. Whamama ina ai mātou. Whamangalo mai mātou uma. Lo mātou ainga ua mātou poto le maota nei. Ua mātou fe oe ai ma fe sangisangi ai lo fia le i. Whamangalo lo ua tunu mau e kare si e fia. Te ai seisi o mātou e tonu luma lau si le whanga. Mātou fuafuanga whatau to otu. Ua nao se foe whae le tau e ta whea e au noma oe. Le ma whai una mātou whatau nuina le i. O mātou wafe atu lau a fio sa mātou a Samoa. I le tae au, mātou ana pongi lau a fio le li e. O mātou watu le li e le nei tula, mā lo whaftai lo lave ina o i mātou. O a mātou fuafuanga o whatau to oto, mativa ma le le tango lima, a mai alo tumu e whatu mawina ai mātou. Whamai o whaono u mai le nei atunu peifoi o le lalolangi, o ai ea a mātou suru iai o lau a fio upo le ola le li. Mātou wafe atu lau a fio patia lo wanga le lei e tuli loa ina ai i mātou e loa lofa. Whamangalo a mātou wanga sala. Mātou fuafuanga e whai tō mai alau pule ia whatau nuina male manuia. Pe aba ape i mātou nei fo i atu lo mātou a inga i le tū malo la asia le vasa le li ie.
ia e alo famia whaamaluina pea ule vasa i le toe fo i atu ai no nofo i mātou o nofo o fuanga alo malo ono swafa manu malo o Yesu le ri i mare whaora. Amen. Muna tole wa mapu ile tua sivi le seunga o faiva o pulela a na tfoi la sunga ile o so soanyo lesa e sewi fale mua ya o mato sewi fale va ai ye fa longo longo pole a foi se upu tu musu se upu mamana mai la na fionga pa ia le tua eta wala mai la o fionga ile Sui fou fetalai ia po lau sunga foi da o so soani ia manatu o lea ua ite fanua ma ua malama foi le atungalo ia ile fe au momori o nei taiao moli atu le nganga faaftai o le matou titalo faatumu pela utu titala la mta upsisili ia awa le vala wina e fe soa soani ia ile faafengaina ile ngā luenga le atua whamanuia le atua ia ila usunga ila o so soani ia au nei tula o te balawatu alo ia ilau a fionga ile taitaifono o le vaenga whaufai o le whaatuatua ile atua Samoa o tasi ia manatu o lou a vanoa lea lau fionga ile taitaifono. Tulai maleava ma le whaaloalo tele tawai le ia ma le mamalu sawo. Whatau to where matila ma le o wheloa wa lea ua whamatua tupo Samoa malu whala malo tainane le mamalu o tātou tu malo ai le whai se upo. O ke wala watu i lau whionga li whai pule sumai se i whawheloa ai le tātou ainga mai alala tu lor pito lea. Wala watu tātou ainga se tātou tutu lai amata mai nār whaasale le anga ia mwha watu ia whale alupo se i olo wao o le tofa ia foi sala lilo tu iane tu lolsio o le tātou sui lina ua moli mai alo ia le tae ama le aso Gagaifomauga umenalua pio te langi o le tiakono toina e la ngona ime tau le atua le so e whaafonga i upo le tai o le sauninga na le atua e watu e te mawhana whanai maku maia maliu maia matala maia ao o le paia o le tai ao ma le aso o leo maia na velo le ruai asomua o le malama o tātou momori la palapa malo e sula le atua malona lofa whaasalafa wa tātou wheloa ia i nei tai au manuia. O nātu leo la uleto e fuli se maa. E te uia no whailoa le ao le malamalama.
so sofa le la fala ma le la afa o aleu mai a no fa le lupe o le tala le lei o le fa o le tanga o le atua e o le mana ma le malosi ma lava o tatou Feiloagiga le nei mata mo fie le so manatu leo le ia vatapu pa ia sau na tau le so o le aso na tofa o le aso na lupe o le aso na falangi o le aso na tatalo i le atua alofa a mai se lao pape nei se o tatou laulua fesila fai ai le paia o lea tala na atoa wa sasau nei le tumalo Gagaifomauga numele lua o le tumalo favae talu ona tuto tasi le malo Samoa na tofi tofa ai o tatou matua e iai le tumalo alo ia o Gagaifomauga numele lua e whairo na sao ia manuvao a wale maota i ki whau fia maia matala mai au le paia maulunga a wale fia o la inga sape star fia mai nofu matua i atu ma laufa le mafulu ma le whale lima o alona fia mai ma laitai ma lau soli ma le whale tolu so mai tua le mafua ma usoli tamapa fia mai oe fui mono ma usoli su mai te pau la le tai le fale fao Samoa fia mai le to fao li la le tai lau to fatu mtavai lau telenga pa iaua o le ina tu alete fia mai la inga sa faese ma maru mai nofo tu ainga falo polvo sa fune su mai tangalo su la le tai lau to fao tu la fale tau lau niu masafune e la tai lau to lua moana ma inga sa o lap te nane le mamalu ia teo e safune o le mamalu o le whale tangaloa a la tai foi a fie o le whanawali a la tai whale whao sausi o pa ia sau ngatana o le naitu o le malu i le soi o na tupu mona e te mali i whaina unga whale tu matausi sao ao matamaitai o leo o pea i le maota o Samoa le nei tai au maleaso fia maia lau o fionga i le rifai pule lau to wha foi sala lilo tu i one tu ulo le sio o la whaia lau leo e whai mafonga tau momoli o le tala lea e o in tato le fatasi ma le fionga i le taitai po le taitai o le nei ainga po le taitai o le malo e fai alo leo e fai mafonga tau moli o le fionga le sa whapito. E fio atu le fionga le sui palmia, e fionga i atuala, o leo lo na tau aveina tiutia le nei teimi, le aita umalele ai o le fionga i te tai o le malo. E fio atu le fionga le fafonga fetalai o le fono o Samoa, e fionga le palitele, li o te umaspau, le fio ministal ka peneta kai nane le fio ngal sui fong telai ma sui ministal ma sui mamalo uma o le parlamento o Samoa o e le to fa to fi ai le to fa Samoa fili se mango fili se tautai se poto a wale falle o le tunu o le nei aso o leo ma talupe le seunga ma watali mau ngafo i ngatai falle o ke fau o le malai o le whautungatangi e Samoa e tape ai to finga a manu sisina e le soina o wā Samoa mauno upu whai o malo o le malo na whauau whaupo o tato matua masaili ina i o tato maua manu mao mai o malo mai le amatanga e o mai le tai au le nei a le aso ma le wha mamoe o la whai alo leo e whai mafonga tau mamoli le tala lea e mato te tula i ai ma le nganga wha lalo o na ua tato fesila whai le tai au afua ma le lofo le atua ua tau ai lau le wha mamoe e whapito au ngā wha sau wha mtalanga i tato nuu e whangori i o tau sā ma whai ngā pa ia ma malu e malu ai le tato nu e ala i le tato
Feiloagiga na tātou Feiloagiga o lo loma al whainga whiwhiringa le tunu. Sa autou whola ele whala ma whai upu le tātou whamoi moane nei. Sa tātou tala noe le au mai ma awatu ma tala noe le mawhana whana o le ainga. Ma tātou tala noa i le taunu unga iu iai le tau whale tu malo o whea eo iai. Tātou leo tātou whapenei le so. Ono manatu lea ma lo ngang whaaloalo o ata inga sa iai le wha moe o le tātou whainga whiwhiringa. O lewa mai e le atua le tali o tātou upu ia na whai. Mai sa unei o le taitei whono sa whai ma sui o le tātou ainga. O le whātua tua i le atua sa mo o tasi. O lea ua tau tino le solo le tai ama le aso. O tātou toi whesira whai i le maota nei o lo tapu vai tasi i ai le ainga o le whātua tua i le tua sa mo o tasi. Ona o te taofi o lautou to whālea. Ma lautou whautanga lea. Ma lautou whinangaro lea. A tau i manul whamoe moe. O na tātou wheiloi lea. E moli atua i le ngang whawhaitere, ma le ngang whamalo. I le paia ma le mamaru ma le taranga atoa lea o le nei ainga. O le whātua tua i le tua sa mo o tasi. Ona o la o tau to whawhatupu ma to whawhatamali i le so. Le ainga le whātua tua i le tua sa mo o tasi e le to e au talaina o na sa ma o na whainga. Le ainga na matuata pena ma le talitonunga e tali le tua mo whama moe. Sa asa i pupua ngā mwhainta sa asa. Le loi mata malingi ma le mawhatia. Peita. Tali le tua i lau toto whama mua. E ala i le fionga i ava ele pa i aua iona sa mato mafuta. Peita i leise si o tātou e whailoto. Pule le tua. Lana ngā luenga ma lana whiau. Nā lai o na tātou tau mā vai ma le uso. Nā lai o na toi whiri tā nganga le tai au ma le aso e ala le whainga whiringa le tātou tu malo. E a lai le so. Ai o mātou tel tonu le tātou tu malo. E moni upu matala. E moni le songi. E moni le pai. E moni le whailoa. O leo tau lau le whamoe moe. Ua mamoli alo ia mai. E to whai a fwoi sala. E so mata ngau, ma wha wau le ngā luenga, sa wha wau whapo. O leo o tau sila, ua uma na whatatia le ala fua, o le whainga malo whitwhilia Samoa. O ala fua na tatalo ai le tua, ma sa vali a Samoa atua. A mai le whatua tuanga le atunu, o le mea le te tau na whai. E leo iai mātou le pule o lo inai o tō ao, le tu malo, Gagaifomauga numele lua, ma Samoa atoa, na mātou whaakansia la o tō whaatua tuanga. Mai wala ngona le nganga whaafetai le aso le nei. O mātou wawai pea o lo tupu pea le nganga lea o le whaatua tuaina. O le mesiri le Samoa o lo talia ina ma lo whaatua tuaina. O se tari tanunga, e ma whai ai o na wha wau le ngā luenga. Tofi ai mātou e le tua. Ale nei aso o ma le tau tinonga. Se teimi, o na lafo atu le le tātou tū malo e tusa ma tātou tū manga masani. Ai o tū la i le ava ma le wha alo. I lo tū langa whatai te whono o au fwoi o le sui te tai o le vaenga wha whai. E whai lo leo ma whai ma whonga tau ma mori o le po ia lea. Mātou te talia ai, ma lea nganga whaalolo, la au tau sui, le tau wha i a fwoi sala, lilo tu ione, tu lo sio. Le a whapau i sa mātou tala, paula balea, la u whionga li whai pule, o le a inga le nei, o le a inga e whaavae me umai le tua. O le aso le nei, o le aso le napongi. Tolu aso le vai aso e te talo ai le tua aso nga fua le nei, aso lulu fono talo aso whaleile e ana pongi. O ina ana sa wale tali o whainga whiwhiringa Samoa.
Iui le tele upu matala, tali le tua. O le fatu le nawa le ainga nei e folau, ma le fatu tua. E whaia me malumato teletonu e le aise pule, le aise malosi, ua na o le tua na te fati noa. E ngā luenga mo tātou. O tātou o tā vini ma au auna le tunu. Pule le tua, o le pule lai ao Samoa tātou, o na ona tausi mea na ona tātou o mai, whaile tātou o nanga. Ia o lava upu o Sui fou fitalai, na ua sa whai te langole. Tia kono to ina, ia, whai ua tala whasa vai. So nifo e tue whafoi nifo sa le ula le ua besi. Ia, ona whatai leo so mātou leo, le paie o le tātou no, ma le tumalo, e le lava upu le ngangana, ai tau wia o se meilo ngā tātou fisifa inga le. So tātou tau whai te talo i le tua. E iei se au ngā o to whai a whai sala, wā upu whai o malo. Ia tōlo no loto peo na sāno atu le whionga Sui fou fitalai. Ia tātā ma tā wholau lana la au. Pupula o na mata le pōm sā. Ina ia vai o wale manuia o tātou nuu malitu malo. Tātou tālo sia le whai ngā malanga a le whionga le teitai, le whionga le sawhapito. Le solo alwese maniusila malanga le me mamao lai aduai ono fontanga wase manuia o Samoa. A leo wa lafo mai, lono whātuatuanga i le whionga i atuala markapeneta. Ia e leo tua i atama le tātou o tunu. Te foi e fio atu le whionga le fonga fitalai, whaiva alo filima, o lana matafa i oi le aso a tāiao. Ia au whetau i fola i le whauru fale, o le tofai a foi sale le aso tātou te wheiloi i tūlanga alo ia le tātou ainu. Ia mal whatau tonga o la whai alo ia tāiao. Ia ma o la auto si sila foi, i mea uma o le a ngai iai le whionga le fonga fitalai matu maanga, awa o le pule sirisiri re o tātou pāle menu. Te manatu foi o lava tā oso lau tautua lalo, ai mai se foi i fuafuanga uma mo le whanga solo ino o lon tofu. Ai o le aingana nei, e le tu la foina, ai mai se asa sui fato asau, e awa o uma, iai me uma. E le mai tau atu, ia pei paura lo po o le fato au whare mai. Ia, e whasara lupo e ni. Ia se tato mate tupe e toi o vaso rau, toi tupulo ni rau. Ia e whapenasa mato tala. Ala le whamatawhia le tai au malasa. La whaatu le nai tu le vai, tato no malaina o whale nei. O le lava ua tāpua i no whaapule. Se temi na tu atu leo le to'o o tu mua. Ia pale whengai le aso. Manui le so. Oi mai a whakau sumui au le rangi. Ko ga ebo whamsai leo le wila. Wai seo le ale mka. Wai foi seo le ale fefe. Whape ngā wharinga le kai au nei mo le aso. Leo petalai. Lau songa le Gagaifomauga, lau songa la auli le marikoa. Ka waku lango le so. O ka mga kulea. Ai au ke le sa afia. Le ka afi kwa la kapora inga sa kagaro alang. E au kukuni patea nga kapu a funua. Paha le so. Ka te moa I kingi. Ka te popoe kua malo kapora ingo sa mare kua. Ka ngei solo ia ua kafu papa. Ka me
fai ka. Le pa ia o. Ai mai se o ko e sa. O pa ia o pa le ko ban. O kubu o pole mai le kai. O ba ko fa pere. Heo aga si o ba ko fa kro. Wakako kapisa lang ang malayo Feiloagiga kasi ay nga kon base po ay nga dua manfaat ko kalau maya wala sa para Feiloagiga ko malpea kaya foi bayaran po gabayus kufan fácil balaya kau semakele falaka mai kuau bako fakere prowa ya kufan uya ka kore fakasi male makai parmia ala foi kau ko per awar baga fa fai ya burfus Lo kau kwai, yang yasan basinga. Oleh kupu kafai fau Samoa. Lo maya kang baleu. Fia kupolo. Fia istema prava. Ai kage foi. Samoa makawa. O pai é o fio le fiona le kamaitai paribia. Lo fiona qual. O le pai era mane o le fio la inga sa qual. Malo fal spun. A fio ai sara. Malo ma fal bal. Fio ba pu. Le fal ga o. Rara kaya ino la konua. Ke banga mai fal. Mabaru ya ke o sari muriago. Rara ya le fia la fia ga fo krai. Rara fia ga pali. Ora ga foi. Le fiore soli a pegare qua salgono lui poi io lo poi poi bago me lo si favor bago fa pelea Roma ia poi il bo awana fio ko fiore minska ai tangi ngani foi le gofo a sui minska o le pai era maleo le kapiet o fa peganga ki kawao ye boko Samoa ba ko ke kalpon o pai era mulibu kai kai ko le boko pogo ki fa te rama o ka oko o wale meu ko wa fio e wale so o le pai ala male wa kama bora ko wai ga foi bora ko kama ko mo pure ai ga le kai ma le va o fo ki pai ai le ngai ku bo ole so mai pai ole o fai ga le ko fi le ku o fa penga ngo bule ku maro mesero ka ku afia mai sa fa Gofo soli la in sapisca. Polo pui el fa le polo le fioanga le favori. Rafia mai, le mai kala mai au. O le pai o le fa le lua. Sa fuga ba sa mau. Se yo kako wale ala wale so. Se ko boriak.
sa mako fa tu kai ken awale fa mo boy pe galupe Gagaifomauga mo belalua fa tu kai le kua longa lofo mo longa nei lewa mo ben kau sawa omaua mo boli le sunga la wa pe wa le so ale fa mo boy sa ka o ko yele ko fa le sunga le pare bia le kai pare bia ba se pore fo kalai le kai fo mo lu balo ba fa ko le ko sa bo kas o yo ka ko fa bo mo o se foi fai ka re sai mar fi galo ka kum kai e pe ka yangi o lo nga rofo mo lo nga le o ka ko si la fai ai le bo ko sa bo e pe ga le so se yo ma ko mai bo ya ku le nga fa kai le ka kal fa kai le kapua wo po pati ka o le kapua i le po wo po le fara mo la buli la mo se o ko kilo mo se o ko sila fe anga yai ka inga ala ga fo ba mo be la lua fa kai lo su kai fongo o le o sa go ku sa lava ku lava fa mo ka ba ku sa mali ai ulanga le so kwa fa kolu ga mako kalo ile kalia sa mako kuwa kiloma le kuwa sa wanga le kai fongo o ku iloma le kuwa le fa moi wa oba ka oko le ko fa ile jona le pale bia e mai se kai fongo i se wa ave yai le fa ku kwanga te kai mako keo upo le kuwe go foi fale mokenga ba ko ke lo fa de fole ku malo i ga solo i ga ya ba sea le ala la vale na finga wi ga ye le bugai i ga ya tau la lo ma ko fa mo ele ala ase upo le fuanga ngai le suga kai fonga ele ko la lo ma ko fa mo lem fai wa ko yalo la ga kami le faku mo le loko se mari e le fio o le fio le parmia se o le fio le balai kai pa su ba la u le bale ko o le mofo makua o le fio ya ku o le wayalo pesca kamalan como Samoa Gaya fio mai el koinga se un fa pe foi sale aula fa alo langa o wa pescaia ma ko mga kule kulang le so ma ko bai boli aku no ma ko kof Paula kalsana yo ko fa mo wielo ma ko kof ya wale alo fai bo yo tiok fa pe nganga ka wa veinga le mo ka fongo Samoa mako fa pelea o le ase mevo o maiaia mako kofi fai tule mai se mako ma fai au mai se le ku malo yo la mako kau mo fa ya wa ku ranga masani o se fa pige ya e wilava nga ka ko le fakasi mo le fionga mai kai parmia ya ai fai lava nga kua fa no longa masani wa foi fa ku mo i kwaso fa penei ba ku fa pelea ya na ka mo fa ya ko le fionga mai kai parmia ya lo fa ka mari le la ka mo fa ya le suinga ngawa ko le moria ya imbale abu sa hawa bodia yo makulanga masal
lau sua ka sua ia wa ia le mangu paragi uma ka whaniwinga ia o kou silafia ma mau ma kou salafai ia ni ma mau se whaniwinga kasi na afe kala mori aku le bagi kia kamari le palolonga semua ini pak bagai parbia oleh kofalean jangan kebagai parbia dia oleh teu kusidale fionger mai kai parbia bol moria e lua fe kala ia lau fionger e fort kalai lau fionger pali ia alobaya ole akau fayakule ai dei lau fakabari le la akau fayak ia oye le suinga bol moria ka ko lava yo kulanga fa o poge ia pe lava mai le soi fou mo ka ko yai o le abo saga o bol moria ia o le sua per sua e la bol moria ko le bang parang kasi le afe kara ia usiu kaya kule bikila kumari ka kulango le so ia o ko fale la o fionga fon kalai e o ka faya ia bol muriaku le ko kusile kasi da fe kalan pa lo longa ia le vai na fa fai fa ko le ko Samoa kas o le a kam fai aku ele ai ge ia la foi sa ko fa kamari le le na kam fai aku ia bol moria ku mo le amsa ia la ko sua ka sua ia o ye le afe kala o le kai le re fa kamali o ga na fa fai ia o le ko fa le ai na fa fai le fa ko le ko sa bo kas ia wale tena yai ma ka siga o ka ko ku e pe ma yai ni vai tau su fo ia le ko fa le lo su Sui parbia
leo le akam faya ya bol moriaku le ke kusi le afe kala ya o sui fou te kalai ya le mai ora ko fa lewa ka faya ya bol moriaku le ke kusi le kasi le afe kala ya lau suga le kai fongo lau suga la auli le mane koa ya le mai ole ko fa lea lau suga le kai fongo lo fa pegado pegai ya wali ai ma fa fai ya bol moriaku le ke kusi le kasi le afe kala mga ko lewa mai aku le baenga ku sai mal fa moi pe go yaile alo foi igual ni mai le ku malo ya le baenga fa fai mi se foi ku lavo le so le baio o liga se ba ko ko ya la ku aku la me alo fa ko va le wali manu le baenga fa fai es forma le lima afe kala Hola, caballo. Aló, Fascaile. Kai Falolo. Kai. Ya. La ofioga le sui palmia. Kai ngagi foi le fonga al mok. La sunga le kai fou ai mai se foi le foi a mau lungo vai na fa ko le ko sa no kas ma ko ke fa ma wa Ya, huiale. la sa ko sila Fanga per la foga. ko sa ko ka le wa ku la le so me fa moi o ringa mai o lo ma ko ke va ku ma o le ku angi le lei e va ku ma sei ma ko ke yo foi mo ke ko wa pu la se kai mi sa fa pegar no ka Ya, huiale. le ma ko Aló, Fascai. pa la le ma ko ka ya lo famia le ku ko le ni ana fa mo yang ia o pu inga mai le langi le ko fa Dai. wale fa fega yai mbale foyo Samoa tiki kel ka ko flonga na ko fonga mbolia ele fa ngo fi na ko ke karo de ko wa fi kamo foi kal fi amba ngalwenga war kamo saingo ka malu Dai. ya ka ko loinga de Le masa salole. na ko fa pere Ai fa fai. Wale kam. ya masina lupe Ya, le. ai vai a ko lewa fo mai wa ku la mo de so Fa go pa pa. ku ma ku de fa uma ku pere ma ku ma de e no bele ole ko fa le ai la fo leo lo strega masina lupe Kai le falol. Kai le maag. Kai pelenga falopol. ya pol muriaku le afe kala Dai. o ma ko fa kala ko uma lo fa ngie le ku fo fanga fa ko fa ye ni yas a
kuama le fua makana fileri ya kau ko inga no ba ko fo isara pai fa ba go inga de kuala na wi tamu fa de ki ko ai no le ro fa bul mai ai mai se lo fenga de vi de ko nga so se me ya mo kele mi yas ko se ka Kulou al malai lalu kama saya paia le falkangloa. Ai mengaku lingai kuaso. Okele koe sa ilia kula fanga. Peo ke koe kula laka foi le kumu le fasalau ya op. Ai fai ka lele wa sukia o lolo. O lele wala la ka mau al ka wakanga. Wai foi fofo ya kaka o ya mfanga ale o fa kasi le kai le lua ali akau e pe ole upu ya fakali mali ya sa o lele wai foi malai sa ki o kau kianga e pe ole fai mai malai o lele foi o koko le mo ka Samoa ki o mai moanga ngai afaleaka inga wangase ngalu ai failo mala puapa ai fafaki pau maka lo fangalele ngai kaya awa fangalele ke ai so wa mkan vale o ngo fa pelea kawa inga fa se muriama se o kafia fa langu le vai mu fo ai sia o lele wa fa sanga i se gaula o lele wa fio mai makala mai a o le pai o le kumalo a fio ainga makapa le mamalu fa le polo kai ngai le fio la sa pesca mal mamalu fa dua le susu o lo fai ngalo kofi le kua o lo fa punga pa dia mala ko ngongi mangu o wale mangu o le fio nga kai ngange Samoa o pa ia e ka ko ele ai se bave ele se poco nga ki ko fa popo pe ko es le a ko ri o masinga i pa ia wa mai a ko si la ki mama mangu fa kike la ukula ko ma la fu lo ngai ai la ka ko nga fa pea o lele wa sila sa anga le fa nga malo le fio nga sui pa mi o le o ku le foi ile ngai vai kai mi o ku ai ile fio nga kuma kai pa mi fio ku le fo kalai fio aku sui mai san kai fong ai kai ngange sui ka peneta yani ka maka a fio ngai mi skala lango fai pulo al palmen aya le lo le ai nga fa tu le tu Samoa yo nga kupu mo nga kamali ai kai ngange fa lo pol kofia o lewa o mako fakasi mala ko sui kal ko mu lava o mako ko nga ngi yaso o wa fa malusia un fa pede inga ngai kere se fa makalanga masinga lupe ale kwa ya aya lo maya o le ko nga pe nga kala le nga fa nga ka o le francese sa pesca o le konga ele so nga kala fa kwa kala aso fa pengei o ka ko silfa ya o nga fa pe ale ya lo wa pa ya o le ala ma ko ka mo fa ya
Whainga ka le ka ko mafkanga wako upaia masa whainga mai se ole ngō pia i ole mamani. O le whakamari ngai kasi le awhi tala. O le pasese ngai o le kau mafkanga e lima awhi. Tai dava ba koi le kumaro bese koi le kapu ai o le sunga i whawhengainga sui vai o le tua tau se lau tala o kapu fua i o usua whai leo supuri o vale e leo iai se si whawhengainga i ngā nge teua o sala sa mako whasoa ya ele ai vangi le vangi palai masingalu ya whaftai leo se mako whawhengainga o mako vai le lafo leo lau whagokang e lima se lau kala ia o lau kua lafo leo e lua se lau tala ia o lau kou sui o leo le amako nguki mea whakas o lau kou whalo alo o le ale pale inga o le ale se inga o le ale ula inga a le ateu le vao le whaku ma le mama e manga kuai pea o leo wa soso o le whau ma le whau e ui inga ua kuua le malo e vaele le alama ua kou mangaku angi le kako whainga malo e mangungi aisi o kou ku malo a mese le fianga ia wa kalikongu ngei kula wa malie le papa i hala ni le fa kol ngā kama i lau ko whalo alo ngā mako whapelea ia alo whangia le akua au ange ngau sia le koko male langi wale suo sungai whawhengainga le awhio ka pau waka whalu mga ngā alo whangia a whai o le a koe foi le whainga malanga malukia mapui e ali ai foi ngise ngofo le whakaukonga mangaia ya lo mako fam kalanga dia ya liu mali ku kalau fangia kalanga dia kalau fangia le di wa bema pal mia ni pai kau le fo fe kalai mal kai fongo mai so suyo kapeneta mai se fo fai pule filfidia ya mawal so fo le mawal spi ngalo fa leo ai ya me ma oi ku malo ya ala mako pule mamia tele oe ngi yaso al falo raba rau pia wa kamaroni ngai masingalupe wa verlava no aga kai wase fo abu ma foia o su parbia o fo kalaia a mese kai fongo mare ia mangungo ka fai ia por pa ko foi ko sa bo kas ka ko ke mo le fole ga kai ku sai ma ko piua ma ko falo lo ga yo kula ga yo le so ya leo mai ma ko le ka wa kia le malo le fa malu waku ma ko ma ko le ko ao al fa fai ma ko ka dia mo le ga fa ke ke aftai ko fa piga ia mo ke le fa aftai ya ole a kala ko ngal ka ko ko ale a la fo ko sunga fa fenga ya fai mai stato fa mangalo ya o ka ko kai sua fa ka se de kala la ko ile o ka pena ka ko ko mafka ya mal fa lo la ya salo le wa maya sa wila le wa sa no atu to tofta ya ngai le so se fai aska ko mai swinga la ka ko pese se fa siba ko kano pero siba la fa ka ko so ya o fai lo le ka ko me ai tal so ia makako faso solo tuai maria tato van fa fai fa muri mamai pa tal sua ta uma tal solo ia ni faringa i sa no ia le fiona fo talai mo tato forno kaya amaka ko pes yo mai al mai ao ka ko kumala Sa
wala watu la ufema ni kule sumai lumanei. Wala watu la kofalo mia sumai lumanei ele kaya ifale lo sale maua le te fatasi de so. Fia mai e te tuto rua i mafosala. Pen silfia le tato wainga ya o le tofaya lo mia tauloa ya safuni tunga mai stato patele o ia le sa tauveina fu o tato vai fa fai ya upulava fa tamali o ai se malo i fai na moleso io le tato mafuta boli fole nga fa fai ona tashi nei sui fa vai sa ai filo mai lava il tato wainga ela foi lea pa io tato no mato wasu tu vai malo poema ona usa no te tai fa pena lava ia il tato lo lava ta pena le tu le so vatu tamo ftama io ia na vatu lo la ia mai ki o fa fena ne fa tato lot fa mia tato ta mafa ona la so ne tala lo ia tato on pongi reverend tari la ufiona wa tau kolo le so ya le fo mai ya talengo no sa wa le yaso ta tatu wa mata ile ya tatu wa fi le tu ai fa pa ya nei fo ai ya wa tatu to tam o fo al man malo kristo so fo tu mam le alu ma le ngang ko ia ri yesu ma tu bola wi la ufio ni tu la ta ya fa ftai le wo fa mo lo wa le wai mal manuia fa mo o Samoa ni yaso meso ni vai fa fai matu wala u ni yaso se fa po ia nei fo ai matu sang ni tali matu tal fo i fa manuia ya ina tom ta pena ma wala mai ai la fo mana tu ina tom fi mo ni tau mafa ono lo swa fa yesu matu wole wala o tuai ili swa fo tu mam le al mo ngang ko ia ia ole Feiloagiga le so le vaenga fai o le whakatutue le atua Samoa utasi ia ma le sui fou Gagaifomauga lua e pena iai le palota na titi ia me se foi o le tua o le malo ele ia a le ua pale mai foi ia le sunga foi sala ia wa foi ia le tofio le tu malo Gagaifomauga mo le pai inga le nei e pena mai ai ua pai ua toisi tatou tautua le ua mai le maota Samoa ia i vaitele nei ia mo le tatou atunu o mai na vai mo le radio Samoa ia tele laso se foi ia